Hi everybody, my name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is camera. Camera. Kamera. Kamera. Camera. Dari semua kamera yang ada di sini, model ini yang paling mahal. Among the cameras here, this model is the most expensive. Dari semua kamera yang ada di sini, model ini yang paling mahal. Menikmati. Enjoy. Menikmati. Menikmati. Enjoy. Menikmati makan malam. Enjoy dinner. Menikmati makan malam. Lapar. Hungry. Lapar. Lapar. Hungry. Pria yang sedang lapar itu mencari makanan di dalam lemari es. The hungry man is looking for food in the refrigerator. Pria yang sedang lapar itu mencari makanan di dalam lemari es. Haus. Thirsty. Haus. Haus. Thirsty. Haus akan air. Thirsty for water. Haus akan air. Bumbu. Condiment. Bumbu. Bumbu. Condiment. Bumbu biasanya ada di atas meja di restoran. Condiments are often available on the table in restaurants. Bumbu biasanya ada di atas meja di restoran. Garam. Salt. Garam. Garam. Salt. Garam laut. Sea salt. Garam laut. Gula. Sugar. Gula. Gula. Sugar. Minuman soda mengandung banyak gula. Soda contains a lot of sugar. Minuman soda mengandung banyak
gula, cuka, vinegar, cuka, cuka, vinegar. Cuka terbuat dari etanol, dipakai untuk masak, untuk membersihkan, bertaman, dan lainnya. Vinegar, made from ethanol, is used in cooking, cleaning, gardening, and more. Cuka terbuat dari etanol, dipakai untuk masak, untuk membersihkan, bertaman, dan lainnya. Mentega, butter, mentega, mentega, butter. Aku suka ikan sebelah dipanggang dengan mentega dan lemon. I like flounder baked with butter and lemon. Aku suka ikan sebelah dipanggang dengan mentega dan lemon. Saus sambal, hot sauce. Saus sambal, saus sambal, hot sauce. Saus sambal paling pedas. The hottest hot sauce. Saus sambal paling pedas. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say camera? Kamera. Kamera. And how to say enjoy? Menikmati. Menikmati. What about hungry? Lapar. Lapar. Do you remember how to say thirsty? Haus. Haus. Let's try condiment. Bumbu. Bumbu. What about salt? Garam. Garam. Now, let's see if you remember how to say sugar. Gula. Gula. Another one. What about vinegar? Cuka. Cuka. Do you remember how to say butter? Mentega. Mentega. And finally, do you remember how to say hot sauce? Saus sambal. Saus sambal. Well done! See you next time. Selamat tinggal! Hi everybody!
My name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is saus tomat, ketchup. Saus tomat, saus tomat, ketchup. Saus tomat, mustar, dan salsa adalah bumbu yang paling sering saya pakai. Ketchup, mustard, and salsa are the condiments I most often use. Saus, tomat, mustar, dan salsa adalah bumbu yang paling sering saya pakai. Mustar, mustard, mustar, mustar, mustard. Saus tomat, mustar, dan salsa adalah bumbu yang paling sering saya pakai. Ketchup, mustard, and salsa are the condiments I most often use. Saus, tomat, mustar, dan salsa adalah bumbu yang paling sering saya pakai. Tabasco, Tabasco sauce. Tabasco, Tabasco, Tabasco sauce. Saus Tabasco terlalu pedas untuk saya. Tabasco sauce is way too hot for me to eat. Saus Tabasco terlalu pedas untuk saya. Merica, pepper. Merica, merica, pepper. Tolong garam dan mericanya. Pass me some salt and pepper, please. Tolong garam dan mericanya. Makanan laut. Seafood. Makanan laut. Makanan laut. Seafood. Restoran makanan laut. Seafood restaurant. Restoran makanan laut. Kue. Cake. Kue. Kue. Cake. Sarah tidak suka makanan penutup dan kue-kue. Sarah doesn't like desserts and cakes. Sarah tidak suka makanan penutup dan kue-kue. Menyajikan. Serve. Menyajikan. Menyajikan. Serve.
Saya selalu menggunakan pisau daging waktu menyajikan kalkun. I always use a carving knife when I serve turkey. Saya selalu menggunakan pisau daging waktu menyajikan kalkun. Mencampur. Mix. Mencampur. Mencampur. Mix. Kamu harus mencampur tepungnya dengan air. You need to mix the flour with water. Kamu harus mencampur tepungnya dengan air. Memotong. Chop. Memotong. Memotong. Chop. Wanita itu sedang memotong sayur-sayuran. The woman is chopping vegetables. Wanita itu sedang memotong sayur-sayuran. Cincang. Mince. Cincang. Cincang. Mince. Cincang dagingnya, lalu masukkan ke dalam sup. Mince the meat and put it in the soup. Cincang dagingnya, lalu masukkan ke dalam sup. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say ketchup? Saus tomat. Saus tomat. And how to say mustard? Mustar. Mustar. What about Tabasco sauce? Tabasco. Tabasco. Do you remember how to say pepper? Merica. Merica. Let's try seafood. Makanan laut. Makanan laut. What about cake? Kue. Kue. Now, let's see if you remember how to say serve. Menyajikan. Menyajikan. Another one. What about mix? Mencampur. Mencampur. Do you remember how to say chop? Memotong. Memotong. And finally, do you remember how to say mince? Cincang. Cincang. Well done! See you next time!
Selamat tinggal! Hi everybody, my name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is memanggang, bake. Memanggang, memanggang, bake. Memanggang kue, bake a cake. Memanggang kue. Membakar, grill. Membakar, membakar, grill. Brim laut panggang bisa lembut, tapi hati-hati dengan duri-duri kecilnya. Grilled sea bream can be tender, but watch out for the small bones. Brim laut panggang bisa lembut, tapi hati-hati dengan duri-duri kecilnya. Menumis, stir fry. Menumis, menumis, stir fry. Saya beli wajan baru untuk menumis makanan. I bought a new wok to stir fry my meals. Saya beli wajan baru untuk menumis makanan. Menggoreng, fry. Menggoreng, menggoreng, fry. Menggoreng telur, fry an egg. Menggoreng telur. Memanggang, roast. Memanggang, memanggang, roast. Keluarga saya suka memanggang bebek untuk makan malam. My family likes to roast a duck for dinner. Keluarga saya suka memanggang bebek untuk makan malam. Memotong, cut. Memotong, memotong, cut. Pria itu sedang memotong ayam. The man is cutting chicken. Pria itu sedang memotong ayam. Menumis, saute. Menumis, menumis, saute. Waktu saya memasak daging babi, saya suka menumisnya di penggorengan. When I make pork,
I like to saute it in a pan. Waktu saya memasak daging babi, saya suka menumisnya di penggorengan. Merebus, boil. Merebus, merebus, boil. Merebus telur, boil the eggs. Merebus telur. Mengkukus, steam. Mengkukus, mengkukus, steam. Mengkukus adalah cara yang sehat untuk memasak sayuran. Steaming the vegetables is a healthy way to prepare them. Mengkukus adalah cara yang sehat untuk memasak sayuran. Memanaskan, reheat. Memanaskan, memanaskan, reheat. Panaskan sisa makanan untuk makan malam. Reheat the leftovers for dinner tonight. Panaskan sisa makanan untuk makan malam. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say bake? Memanggang, memanggang. And how to say grill? Membakar, membakar. What about stir fry? Menumis, menumis. Do you remember how to say fry? Menggoreng, menggoreng. Let's try roast. Memanggang, memanggang. What about cut? Memotong, memotong. Now, let's see if you remember how to say saute. Menumis, menumis. Another one. What about boil? Merebus, merebus. Do you remember how to say steam? Mengkukus, mengkukus. And finally, do you remember how to say reheat? Memanaskan, memanaskan. Well done! See you next time! Selamat tinggal! Hi everybody! My name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson
will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is pakai microwave. Microwave. Pakai microwave. Pakai microwave. Microwave. Kamu bisa pakai microwave untuk masak makan malam dalam waktu singkat. You can microwave an entire dinner in a short time. Kamu bisa pakai microwave untuk masak makan malam dalam waktu singkat. Barbecue. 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 Waktu musim panas, saya suka mengadakan barbecue di taman saya. In summer, I love having barbecues in my garden. Waktu musim panas, saya suka mengadakan barbecue di taman saya. Whiskey. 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 Whiskey adalah minuman beralkohol yang terbuat dari biji-bijian, termasuk jagung dan gandum. Whiskey is an alcohol made from grains, including corn and malted rye. Whiskey adalah minuman beralkohol yang terbuat dari biji-bijian, termasuk jagung dan gandum. Air mendidih. Boiling water. Air mendidih. Air mendidih. Boiling water. Secangkir kopi yang enak dimulai dari air mendidih. A good cup of coffee starts with boiling water. Secangkir kopi yang enak dimulai dari air mendidih. Jus buah. Fruit juice. Jus buah. Jus buah. Fruit juice. Jus buah sangat bagus untuk memulai hari. Fresh fruit juice is a great way to start any day. Jus buah sangat bagus untuk memulai hari. Teh hitam. Black tea. Teh hitam. Teh hitam. Black tea. Teh hitam bisa terasa pahit bila tanpa gula dan krim. Black tea can be bitter without sugar and cream. Teh
hitam bisa terasa pahit bila tanpa gula dan krim. Teh herbal, herb tea. Teh herbal, teh herbal, herb tea. Saya selalu menyeduh teh herbal dari daunnya daripada yang teh celup. I always brew herb tea from leaves instead of tea bags. Saya selalu menyeduh teh herbal dari daunnya daripada yang teh celup. Kopi susu, cafe latte. Kopi susu, kopi susu, cafe latte. Saya suka kopi susu dengan krim dan kayu manis. I love cafe latte with whipped cream and cinnamon. Saya suka kopi susu dengan krim dan kayu manis. Sumpit, chopsticks. Sumpit, sumpit, chopsticks. Sumpit kayu, wooden chopsticks. Sumpit kayu. Alat makan, eating utensil. Alat makan, alat makan, eating utensil. Garpu, sendok, dan pisau adalah alat-alat makan. Forks, spoons, and knives are eating utensils. Garpu, sendok, dan pisau adalah alat-alat makan. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you'll hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say microwave? Pakai microwave. Pakai microwave. And how to say barbecue? Barbecue. Barbecue. What about whiskey? Whiskey. Whiskey. Do you remember how to say boiling water? Air mendidih. Air mendidih. Let's try fruit juice. Jus buah. Jus buah. What about black tea? Teh hitam. Teh hitam.
Now, let's see if you remember how to say herb tea. Teh herbal. Teh herbal. Another one. What about cafe latte? Kopi susu. Kopi susu. Do you remember how to say chopsticks? Sumpit. Sumpit. And finally, do you remember how to say eating utensil? Alat makan. Alat makan. Well done! See you next time. Selamat tinggal! Hi everybody, my name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is pisau bistik. Steak knife. Pisau bistik. Pisau bistik. Steak knife. Ibu saya memotong makan malam saya dengan pisau bistik. My mother cuts my dinner with a steak knife. Ibu saya memotong makan malam saya dengan pisau bistik. Pisau daging. Carving knife. Pisau daging. Pisau daging. Carving knife. Saya selalu pakai pisau daging waktu menyajikan kalkun. I always use a carving knife when I serve turkey. Saya selalu pakai pisau daging waktu menyajikan kalkun. Asin. Salty. Asin. Asin. Salty. Hidangan pembuka ini terlalu asin. These appetizers are too salty. Hidangan pembuka ini terlalu asin. Rasa. Taste. Rasa. Rasa. Taste. Bumbu yang tepat bisa mempersonalisasi rasa makananmu. Proper seasoning can personalize the taste of your food. Bumbu yang tepat bisa mempersonalisasi rasa makananmu. Manis. Sweet. Manis. Manis. Sweet. Ada 4 jenis bawang bombay, yaitu bawang bombay kuning dan coklat, putih, merah, dan manis.
There are 4 basic types of onions: yellow and brown, white, red, and sweet. Ada 4 jenis bawang bombay, yaitu bawang bombay kuning dan coklat, putih, merah, dan manis. Pahit, bitter. Pahit, pahit, bitter. Sayuran hijau yang pahit, a bitter green vegetable. Sayuran hijau yang pahit. Pedas, spicy. Pedas, pedas. Spicy. Saya bisa makan makanan pedas. I can eat spicy food. Saya bisa makan makanan pedas. Asam, sour. Asam, asam. Sour. Susunya sudah terasa agak asam. Aku yakin ini sudah jelek. The milk tastes a bit sour already. I believe it's bad. Susunya sudah terasa agak asam. Aku yakin ini sudah jelek. Gandum, wheat. Gandum, gandum. Wheat. Kunang-kunang terbang di atas padang gandum. The fireflies are flying over the wheat field. Kunang-kunang terbang di atas padang gandum. Nasi, cooked rice. Nasi, nasi. Cooked rice. Menanak nasi di belanga. Cook rice in a pot. Menanak nasi di belanga. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian. Then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say steak knife? Pisau bistik. Pisau bistik. And how to say carving knife? Pisau daging. Pisau daging. What about salty? Asin. Asin. Do you remember how to say taste? Rasa. Rasa. Let's try sweet.
Manis. Manis. What about bitter? Pahit. Pahit. Now, let's see if you remember how to say spicy. Pedas. Pedas. Another one. What about sour? Asam. Asam. Do you remember how to say wheat? Gandum. Gandum. And finally, do you remember how to say cooked rice? Nasi. Nasi. Well done! See you next time. Selamat tinggal! Hi everybody, my name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is jelai, barley. Jelai. Jelai. Barley. Jelai digunakan untuk semuanya, mulai dari makanan kesehatan sampai bir dan whisky. Barley is used for everything, from health food to beer and whiskey. Jelai digunakan untuk semuanya, mulai dari makanan kesehatan sampai bir dan whisky. Daging. Meat. Daging. Daging. Meat. Anggur merah sangat cocok dengan daging. Red wine goes well with meat. Anggur merah sangat cocok dengan daging. Makanan manis. Sweets. Makanan manis. Makanan manis. Sweets. Saya suka makanan manis, terutama coklat. I like sweets, chocolate in particular. Saya suka makanan manis, terutama coklat. Permen. Candy. Permen. Permen. Candy. Kami ada pinata yang dipenuhi permen untuk pesta ulang tahun anak perempuan saya. We are having a piñata filled with candy at my daughter's birthday party. Kami ada pinata yang dipenuhi permen untuk pesta
ulang tahun anak perempuan saya. Jeruk bali. Grapefruit. Jeruk bali. Jeruk bali. Grapefruit. Wanita itu sedang memotong jeruk bali. The woman is cutting the grapefruit. Wanita itu sedang memotong jeruk bali. Cranberry. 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 Cranberry kering. Dried cranberry. Cranberry kering. Jahe. Ginger. Jahe. Jahe. Ginger. Jahe digunakan untuk masakan dan obat. The spice ginger is used for cooking and medicine. Jahe digunakan untuk masakan dan obat. Minyak zaitun. Olive oil. Minyak zaitun. Minyak zaitun. Olive oil. Minyak zaitun dalam botol. Olive oil in a jar. Minyak zaitun dalam botol. Rempah. Spice. Rempah. Rempah. Spice. Rempah dan bumbu-bumbuan ada di lorong 6. Spices and seasonings are on aisle 6. Rempah dan bumbu-bumbuan ada di lorong 6. Saus. Sauce. Saus. Saus. Sauce. Saus spaghetti. Spaghetti sauce. Saus spaghetti. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say barley? Jelai. Jelai. And how to say meat? Daging. Daging. What about sweets? Makanan manis. Makanan manis. Do you remember how to say candy? Permen. Permen.
Let's try grapefruit. Jeruk bali. Jeruk bali. What about cranberry? Cranberry. Cranberry. Now, let's see if you remember how to say ginger. Jahe. Jahe. Another one. What about olive oil? Minyak zaitun. Minyak zaitun. Do you remember how to say spice? Rempah. Rempah. And finally, do you remember how to say sauce? Saus. Saus. Well done! See you next time! Selamat tinggal! Hi everybody, my name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is minyak sayur, vegetable oil. Minyak sayur. Minyak sayur. Vegetable oil. Memakai minyak sayur daripada lemak babi membuat makanan terasa lebih ringan. Using vegetable oil instead of lard makes food taste lighter. Memakai minyak sayur daripada lemak babi membuat makanan terasa lebih ringan. Minyak wijen. Sesame oil. Minyak wijen. Minyak wijen. Sesame oil. Minyak wijen sangat cocok untuk menumis daging dan sayuran. Sesame oil is perfect for stir-frying of meats and vegetables. Minyak wijen sangat cocok untuk menumis daging dan sayuran. Bahan. Ingredient. Bahan. Bahan. Ingredient. Menggunakan bahan segar merupakan bagian penting dari semua resep. Using fresh ingredients is an important part of any recipe. Menggunakan bahan segar merupakan bagian penting dari semua resep. Tepung. Flour. Tepung. Tepung. Flour. Kamu harus mencampur tepungnya dengan air.
you need to mix the flour with water. Kamu harus mencampur tepungnya dengan air. Minyak masak. Cooking oil. Minyak masak. Minyak masak. Cooking oil. Minyak masak diperlukan untuk membuat makanan. Cooking oil is needed to prepare the food. Minyak masak diperlukan untuk membuat makanan. Makan siang. Lunch. Makan siang. Makan siang. Lunch. Makan siang yang banyak membuatmu mengantuk di sore hari. A big lunch will make you sleepy in the afternoon. Makan siang yang banyak membuatmu mengantuk di sore hari. Makan malam. Dinner. Makan malam. Makan malam. Dinner. Menu makan malam. Dinner menu. Menu makan malam. Hidangan pembuka. Appetizer. Hidangan pembuka. Hidangan pembuka. Appetizer. Piring aneka hidangan pembuka. Appetizer plate. Piring aneka hidangan pembuka. Hidangan utama. Main course. Hidangan utama. Hidangan utama. Main course. Daging sapi sebagai hidangan utama. Beef for the main course. Daging sapi sebagai hidangan utama. Masakan rumah. Home cooking. Masakan rumah. Masakan rumah. Home cooking. Masakan rumah tidak selalu masakan yang paling enak. Home cooking is not always the best cooking. Masakan rumah tidak selalu makanan yang paling enak. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian. Then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say vegetable oil? Minyak sayur.
minyak sayur. And how to say sesame oil? Minyak wijen. Minyak wijen. What about ingredient? Bahan. Bahan. Do you remember how to say flour? Tepung. Tepung. Let's try cooking oil. Minyak masak. Minyak masak. What about lunch? Makan siang. Makan siang. Now, let's see if you remember how to say dinner. Makan malam. Makan malam. Another one. What about appetizer? Hidangan pembuka. Hidangan pembuka. Do you remember how to say main course? Hidangan utama. Hidangan utama. And finally, do you remember how to say home cooking? Masakan rumah. Masakan rumah. Well done! See you next time. Selamat tinggal! Hi everybody, my name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is makanan ringan. Snack. Makanan ringan. Makanan ringan. Snack. Aprikot kering bisa menjadi makanan ringan menyehatkan yang mudah disajikan. A dried apricot makes a very healthy and convenient snack. Aprikot kering bisa menjadi makanan ringan menyehatkan yang mudah disajikan. Camilan tengah malam. Midnight snack. Camilan tengah malam. Camilan tengah malam. Midnight snack. Camilan tengah malam harus yang ringan supaya tidak membuatmu terus terjaga. Midnight snacks need to be light so they don't keep you awake. Camilan tengah malam harus yang ringan supaya tidak membuatmu terus terjaga. Kenyang. Full. Kenyang. Kenyang. Full. Sangat kenyang. Completely full. Sangat kenyang. Hidangan penutup.
Dessert. Hidangan penutup. Hidangan penutup. Dessert. Kami makan kue di rumah saya setiap hari Minggu malam sebagai makanan penutup. We eat cake at my house every Sunday night for dessert. Kami makan kue di rumah saya setiap hari Minggu malam sebagai makanan penutup. Hidangan berturutan. Course meal. Hidangan berturutan. Hidangan berturutan. Course meal. 5 hidangan berturutan. 5 course meal. 5 hidangan berturutan. Prasmanan. Buffet. Prasmanan. Prasmanan. Buffet. Di prasmanan, Anda bisa memilih mengambil makanan yang ingin dimakan saja. At a buffet, you can pick only what you want to eat. Di prasmanan, Anda bisa memilih mengambil makanan yang ingin dimakan saja. Makan sepuasnya. All you can eat. Makan sepuasnya. Makan sepuasnya. All you can eat. Prasmanan makan sepuasnya. All you can eat buffet. Prasmanan makan sepuasnya. Kacang. Nut. Kacang. Kacang. Nut. Tupai itu sedang makan kacang. The squirrel is eating a nut. Tupai itu sedang makan kacang. Kacang tanah. Peanut. Kacang tanah. Kacang tanah. Peanut. Alergi kacang tanah. Allergy to peanuts. Alergi kacang tanah. Kacang mede. Cashew nut. Kacang mede. Kacang mede. Cashew nut. Saya suka makan kacang mede yang dipanggang madu dan digarami. I love to eat honey roasted and salted cashew nuts. Saya
suka makan kacang mede yang dipanggang, madu, dan digarami. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say snack? Makanan ringan. Makanan ringan. And how to say midnight snack? Camilan tengah malam. Camilan tengah malam. What about full? Kenyang. Kenyang. Do you remember how to say dessert? Hidangan penutup. Hidangan penutup. Let's try course meal. Hidangan berturutan. Hidangan berturutan. What about buffet? Prasmanan. Prasmanan. Now, let's see if you remember how to say all you can eat. Makan sepuasnya. Makan sepuasnya. Another one, what about nut? Kacang. Kacang. Do you remember how to say peanut? Kacang tanah. Kacang tanah. And finally, do you remember how to say cashew nut? Kacang mede. Kacang mede. Well done! See you next time. Selamat tinggal! Hi everybody, my name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is manajer restoran. Maitre d'. Manajer restoran. Manajer restoran. Maitre d'. Manajer restoran mengatur siapa yang masuk dan siapa duduk di mana. The maitre d' controls who gets in and who sits where. Manajer restoran mengatur siapa yang masuk dan siapa duduk di mana. Swalayan. Self-service. Swalayan. Swalayan. Self-service. Rumah makan swalayan. Self-service restaurant. Rumah makan swalayan. Teko air. Pitcher of water. Teko air. Teko air. Pitcher of water.
Teko air. Pitcher of water. Teko air. Memesan makanan. Order food. Memesan makanan. Memesan makanan. Order food. Wanita itu sedang memesan makanan. The woman is ordering food. Wanita itu sedang memesan makanan. Makanan barat. Western food. Makanan barat. Makanan barat. Western food. Restoran makanan barat. Western food restaurant. Restoran makanan barat. Makanan Italia. Italian food. Makanan Italia. Makanan Italia. Italian food. Pasta dengan saus tomat dianggap sebagai makanan Italia. Pasta with tomato sauce is considered Italian food. Pasta dengan saus tomat dianggap sebagai makanan Italia. Makanan Cina. Chinese food. Makanan Cina. Makanan Cina. Chinese food. Yang laki-laki mau makanan Cina, tetapi yang perempuan mau makanan Italia. He wants Chinese food, but she wants Italian. Yang laki-laki mau makanan Cina, tetapi yang perempuan mau makanan Italia. Makanan etnik. Ethnic food. Makanan etnik. Makanan etnik. Ethnic food. Hal terbaik dari bepergian adalah akses ke beragam makanan etnik. The best part of traveling is the access to a wide range of ethnic food. Hal terbaik dari bepergian adalah akses ke beragam makanan etnik. Udang. Shrimp. Udang. Udang. Shrimp. Aku tidak suka makanan laut, terutama udang. I don't like seafood, especially shrimps. Aku tidak suka
Makanan laut, terutama udang. Salmon, salmon. Salmon, salmon, salmon. Kerang, salmon, udang, lobster, dan cumi-cumi adalah makanan laut. Clams, salmon, shrimp, lobsters, and squid are all seafood. Kerang, salmon, udang, lobster, dan cumi-cumi adalah makanan laut. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say maitre d'? Manajer restoran. Manajer restoran. And how to say self-service? Swalayan. Swalayan. What about pitcher of water? Teko air. Teko air. Do you remember how to say order food? Memesan makanan. Memesan makanan. Let's try Western food. Makanan barat. Makanan barat. What about Italian food? Makanan Italia. Makanan Italia. Now, let's see if you remember how to say Chinese food. Makanan Cina. Makanan Cina. Another one. What about ethnic food? Makanan etnik. Makanan etnik. Do you remember how to say shrimp? Udang. Udang. And finally, do you remember how to say salmon? Salmon. Salmon. Well done! See you next time! Selamat tinggal! Hi everybody! My name is Blanca. Welcome to the 2000 Core Indonesian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is tuna. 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 Tuna adalah ikan laut. Tuna is a saltwater fish. Tuna adalah ikan laut. Centong. Ladle. Centong. Centong. Ladle. Centong diperlukan untuk menyendok es buah
dari mangkoknya. A ladle is needed to serve fruit punch from the bowl. Centong diperlukan untuk menyendok es buah dari mangkuknya. Tusuk gigi. Toothpick. Tusuk gigi. Tusuk gigi. Toothpick. Kamu bisa menggunakan tusuk gigi untuk mengetes apakah kue sudah matang atau belum. You can test to see if a cake is done baking using a toothpick. Kamu bisa menggunakan tusuk gigi untuk mengetes apakah kue sudah matang atau belum. Piring. Dish. Piring. Piring. Dish. Mengeringkan piring. Dry the dishes. Mengeringkan piring. Cangkir. Cup. Cangkir. Cangkir. Cup. Saya memulai hari dengan 1 cangkir kopi. I start each day with a cup of coffee. Saya memulai hari dengan 1 cangkir kopi. Gelas minum. Drinking glass. Gelas minum. Gelas minum. Drinking glass. Gelas minum itu penuh dengan air. The drinking glass is full of water. Gelas minum itu penuh dengan air. Mug kopi. Coffee mug. Mug kopi. Mug kopi. Coffee mug. Minuman tetap hangat lebih lama dalam mug kopi yang bagus. Drinks stay hot longer in a good coffee mug. Minuman tetap hangat lebih lama dalam mug kopi yang bagus. Cangkir teh. Teacup. Cangkir teh. Cangkir teh. Teacup. Cangkir teh dan tatakan. Teacup and saucer. Cangkir teh dan tatakan.
Tempat air. Pitcher. Tempat air. Tempat air. Pitcher. Di musim panas, tempat air berisi es teh selalu ada di meja saya. In the summer, a pitcher of iced tea is always on my table. Di musim panas, tempat air berisi es teh selalu ada di meja saya. Teko. Teapot. Teko. Teko. Teapot. Teko keramik warna hijau. Green ceramic teapot. Teko keramik warna hijau. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Indonesian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say tuna? Tuna. Tuna. And how to say ladle? Centong. Centong. What about toothpick? Tusuk gigi. Tusuk gigi. Do you remember how to say dish? Piring. Piring. Let's try cup. Cangkir. Cangkir. What about drinking glass? Gelas minum. Gelas minum. Now, let's see if you remember how to say coffee mug. Mug kopi. Mug kopi. Another one. What about teacup? Cangkir teh. Cangkir teh. Do you remember how to say pitcher? Tempat air. Tempat air. And finally, do you remember how to say teapot? Teko. Teko. Well done! See you next time. Selamat tinggal!